Poila moi na bacha time te ama para poila bacha bole. Bachai sabi. Ai, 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 ai. Etu opor te kina bachabo na? Oi. Ena bachale hoise to na? Oi. Hoise to. Eneka bachai koise de. Bacha bole na pare. Praise the Lord. Hallelujah. Aji tu moi bishi khushi ase. Kile mane ami khan sob dikhi ase, yate ki ase, yate blessing dangor ekta ase. Ami laga family member sob ke etu la blessing tu dikhai dibole mon ase moi. Moi bishi prarthana kuri kena rukhi thakishe, Isor, moi bi apni laga naam ucha kuribole, revival alag alag te, crusade alag alag bira time te worship kuribole karne sound system lagibo koina prarthana kuri thakishe. Isor para ami laga prayer huni kena yate ami khan ke sound system bhal ekta bless kuri di kena ase. Ami khan sob dikhi ase. Itya ama moi jon para dedicate kurina khulibo. Etu karne sob manu para sai thakibi. Aru etu toh ekta family para ami ke bless kuri dishe. Etu karne Isor para he apni khan la family aru apni khan la kam bi bless kuri dibi koa toh moi laga prarthana ase. Etu laga sound system chula time te kiman jon ashish pabo, apni laga family bi etu time te ashish hobo de koina thanks koa laga bi janai di ase. Etu karne bishi khushi ase moi. Aru etu kina time te dukan te jai kena etu kina time te dukan malik para ami ke bishi morom kurise aru khushi kotha ekta ase na. Aru etu tu ki ase koile tu etu khan tu poisa para kinishe hoile bi etu cover tu etu bi free para dishe ami ke. Sabi, etu poisa para kinishe koile tu 2000, 3000 laga ase na. Hoile bi apni Isor laga kam kuri ase, etu karne moi apni ke etu gift dibo koina iman dam laga moi ke free dishe, etu bi bishi khushi. Aru apni laga dukan Isor para bless kuri dibi koa toh ami laga prarthana ase de. Thank you, brother. Aru itya toh ama para etu sound system toh dedicate kuri kena eki logot pray kuribo. Toh ene ama apni bi kiba ekta kobole mon jaile etu koi kena eki logot pray kuribo de. Isor laga morom toh bishi dangor ase, koa toh etu ase. Ami jogora toh shudu hoile toh khali khali jabo, khali khali ahe. Etu laga dunia te khali aise, khali jabo. Hoile bi aji ekta jawan ekta Isor nimite hi hodai bera thaka time samai te tai logot toh kiman hawa dangor marile bi Isor hi save kurina aji tak ani kena ase. Aru etu iman dangor gift dishe. Etu karne etu ami khan toh iman dangor saman pabole ami khan logot toh faith nai. Hoile bi etu Isor laga morom para he etu paise de koi kena Isor ke bi dia khan logot bi etu bishi dhanyabad di ase koina yate rakhi di ase. To eki logot prarthana kuribo na, apni para chui kena pray kuri dibi de. To ami khan sob eki logot mili kena etu dedicate kurina pray kuribo de. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Baba Jehovah, apni ke bishi dhanyabad di ase. Apni laga blessing dangor ami ke dia karne. Oh Isor, apni ke prarthana kuri kena rukha nishina. Oh, etu sound system ami ke apni bless kuri dia karne Isor moi bishi dhanyabad di ase. Etu tu ami apni laga naam ucha kura laga time te bhal para chula bole karne, oh, dedicate kuri di ase de. Revival alag alag te hara manu khan etu bacha time te ani bole karne Isor, oh, apni hi seba kuri dibi. Oh, kun laga family para etu bless kuri dishe, tai khan laga family te bi Isor para ashish kuri dibi de koina tai khan laga opor te bi blessing dangor mangi kena, blessing mangi kena pray kuri di ase. Aro yate eneka dukan malik para bi ami ke cover eneka free para dia karne tai khan karne bi pray kuri di ase. Aro aji para etu sound system chulai kena ja time te Nazareth Jisu laga hath te rakhi di kena Baba laga naam te kuri di ase. Uncha kuri kena lu kena birabo nimite Isor apuni para sob seba kuri dibi de koi kena Baba Jehovah laga naam te prarthana kuri kena rakhi di ase. Amen. Praise the Lord. Thank you. Itya sabi de, itya khulibo sob to begin kurina thaka to, aro family member sob khan para prarthana kuri kena etu aji para ami khan chulabo de. To itya to begin kurina thaka to sob to khuli dibo de, sob manu para sai kena thakibi de. Chalo, start. Wow. Praise the Lord. Wow, praise the Lord. Eneka, eneka uthibole. One, two. Wow, praise the Lord. Wow, praise the Lord. Khushi ase de. Yes, Lord. Aro, one, two. Wow. Oh. Yay. Ow. Kiman bi khushi ase oh. Isor. Praise the Lord. Isor morom kuri ase de. So, abi uthabo, camera ke dikhai dibo ama enia kuri. Itu ase. Woo! Praise the Lord. Itu bachai kena Isor laga naam mahima kuribo de. Hoile bi moi bachabole bi najane de, family members khan na. Family members kunuba para itu bachabole bhal para pari kena thakile moi ke bi shikai dibi de. Itu apni khan para moi ke shikaile aru ami khan sob mili kena Isor laga naam bi worship kuribo. Etu karne moi etia tu bhal para najane, jani kena thakile ahi kena moi ke bi shikabi de. Praise the Lord. Praise the Lord. Aru etu kiba ase, tai laga stand, ha? Isor laga stand. Etu bi khulibo, etu bi khai dibo, ama para kati, ama para chuli kati bi. Wow. Aji tu khushi hua karne, eneka khulibo de. Khushi laga de. Khuli ase de. Bishi bhal para bon kuri ase de, etu. Oh. Wow. Etu bishi lamba ase. Ena ase de. Ena kurina. Eneka rakhi sabo de. Praise the Lord. Eneka rakhi sabo. Hoi. Oh, khuli sabo ne? On kuri sabi. Awaz sunabo na nai? Oh, yate khuli ase koise de. Moi bi bhal para najane na. Hoile bi shiki jabo to na, etia to na. To, aji moi kobole mon jai ase, kiman jon para bhal para maribole pare, ahi kena shikai dibi de. Ami khan sob mili kena shikabo. Worship kuribo. So, ami tu etu jane. To, yate mari sabo de. Moi najane, hoile bi andas para. Ama bi mari, ami mari sabi. Eni, eni maribo. Camera bi sai kena maribi na, ekdum extra tai. Wow. Praise the Lord. Hallelujah. Bajabi, bajabi. Mujhe bhi khushi khushi bajabo na. Poila moi nabaja time te ama para poila bajabo. Bajai sabi. Ai, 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 ai. Etu kori kena bajabo na. Oi. Ena bajale hoise to na. Oi. Hoise to. Eneka bajai koise de. Bajabole napare etia to na. Hoile bi aste aste para shiki jabo. Bishi bhal ase, bishi khushi paise de. Thank you. Thank you so much. Bishi khushi paise moi to na. To Moi aji kobole mon ja toh, etu bachai kena moi bi para tak Isor laga naam mahima kuribole try kuribo. Isor para he long life rakhi dibi. Aro etu laga sound system toh bia nohoi kena lamba cholabole dibi. Aro etu use kura time te, etu bacha time te, etu laga awaz huna time te, sob manu ashish hua laga, hara manu ana laga ekta hobole dibi de, koi kena koi di ase. Aro kun laga family para etu aro cover dukan malik para bless kuri dishe. Duijon laga family te bi Isor para ashish kuri dibi de, koina etu ami laga prarthana ase. Thank you so much. Aro yate warranty laga aro tai laga kagos khan ase. Etu bhal para mon di kena rakhibi koishe. Etu haraile nohobo koishe. Etu karne bhal para rakhibole try kuribo. To moi keyboard kina laga jaga to ami location to dikhai dibole mon ase. Yate Church Road te ase. Etu ase signboard pe. Yate ase, etu ase. Aro etu bhitor te ghusibo. Etu karne apni khan bi ahi kena lobole mon jaile yate pai jabo de. Etu Church Road ase. Location tu yate ase de. Moi laga keyboard kina aro moi ke keyboard laga cover free para dishe. Etu jaga, etu dukan tu ase. Yate ghushile yate pai jabo. To moi sob ke yate ene music bishi bhal bhal pai na. Etu karne apni khan bi lobole mon jaile yate ahi kena lobi de. Uti tu bishi bhal manu ase, malik tu Ao manu ase. To yate sida ahishe koile toh yate pai jabo de. Hey, sob yate ase. Jo, yate kinishi moi. Jo, music sob ase yate, guitar bi bhal bhal pai jabo. So, aro brother bi yate ase. Hi. Takhan para dikhai ase.